Уӕллаг Ларсы фӕндаг ногӕй байгом ис автотранспорты алы хуызтӕн дӕр. Уый тыххӕй нын чысыл раздӕр фехъусын кодтой Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕйӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, абон боныхъӕды аххосӕй уӕзласӕн машинӕтӕн ацӕуыны бар нал уыдис. Хӕххон районты тӕссаг уыд зӕйтӕ рацӕуынӕй. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынӕй зӕрдӕ ничи вӕрдта ӕмӕ фӕндаг дӕр уымӕн сӕхгӕдтой.